Sve se piše negdje na nebu. I ja ne moram više vući tužne, izgubljene, zaboravljene. One koji su sami sebi odredili da budu takvi. Moja je žrtva ispunjena. Moj križ je iznesen u ljubavi. Zaboravljam sve loše vijesti, sve one ljude koji su sami sebe zaboravili. Jer ja volim rukama i tišinom i riječima. Ja sam sada luka samoj sebi. Svetinja sam nad svetinjama. Volim se iskreno i stidno i naivno. I kad letim i kad sam na dnu, Bog je uvijek tu i voli me kao u snu. I tišinom i riječima, budi moja mirna luka, mome srcu svetinja. Volim se iskreno i više nije naivno. Ovo je ljubav. Ovo je tu. Kao u snu ja živim. Bez sna. Budna. Hvala. Hvala bezgrešnom začeću. Hvala 8. prosincu 2025. Hvala svima zbog kojih ljubav ova ima smisla. Svrha. I sad je 9:09. 8. prosinca 2025. Mirjana Franc Benci.